Ассаламу алейкум, гьуьрметлу районэгьлияр. Квез малум тирвал, дистанционное обучениедал чи райондин школаяр вахтунилди элячӀнава. КӀелунин кӀвалах дистанционный къайдада физватӀани, воспитательный кӀвалахдизни ихьтин кьетӀен фикир гана кӀанда. И кӀвалах гьикӀ арадал, гьикӀ тешкилнаватӀа, тербиядин кӀвалах, чун къе СтӀал Къазмайрин школадиз мугьман хьанва. Чи суьгьбетчини и школадин тербиядин рекьяй директордин заместитель Шамсият Маиловна Ханвердиева. Гьуьрметлу районэгьлияр! Виридаз чизва, коронавирусдин тӀуьгъуьн себеб яз чна чи кӀвалах онлайн режимда аваз тухун мажбур хьанвайди. КӀелунихъ галаз сад хьиз тербиядин кӀвалахни кьиле физва. Управление образованиядин, Министерство образованиядин кагъазриз жавабар гузва. Школади вири Россиядин, республикадин, райондин конкурсра иштирак ийизва. Гьар са цӀийи малумат классный руководителрин группадиз агакьарзава. КӀелунинни тербиядин кӀвалах диде-бубайрихъ галаз сих алакъада аваз физва. Чухсагъул диде-бубайриз, аялар конкурсриз гьазурунин зегьмет и арада абурал гзаф ацалтнава. Гьуьрметлу диде-бубаяр, чаз чизва, квез исятда гзаф четинзава. КӀвале са телефон аваз, кьвед-пуд аял аваз, гьабуруз виридаз гьа арада расписаниедай тарс физваз, гьазурунин кӀвалахни четин физвайди гъавурда авазва. Иллаки муаллимризни регьятзавач. Муаллимри чпин кӀвалерани гьа квез хьиз тарсни гьазурайла вичин классда тухузва, гьа арада вичин аялдиз тарс авай вахтунда гьадазни килигуниз мажбур жезва гьабурни, куьн гьабуру гъавурдани яхъ. Исятда гъалибвилин суварин юбилейдиз бахшнавай мярекатар физва школада. Шииррин ва манийрин конкурсар, флешмобар, дяведа иштирак авунвай бубайрикай видеороликар гьазурнава аялри. ГьакӀни чи ученикри диде-бубайрин куьмекдалди са шумуд всероссийский акцияда иштирак авуна: «Будь здоров», «Дети против вируса», «Звезда Победы». Безопасность дорожного движения хуьн патал Министерство образованиядин кагъазда лагьанвайвал, чна школадин сайтдал родителриз, аялриз чеб рекьел гьикӀ тухудатӀа, хатасузвал гьикӀ хуьдатӀа видеороликар и информация эцигнава. Вири тухузвай мярекатрин информация чна школадин сайтдал ва школадин страница ава Инстаграмда, гьанални эцигзава. Гьуьрметлу диде-бубаяр, и четинвиляй акъатун патал чна сад-садан гъавурда акьуна, школадин ва диде-бубайрин сих алакъада аваз, сабурлувилелди зегьмет чӀугуна кӀанда. Виридан чан сагъ хьурай, квез къведайбур хийирдин хабарар хьурай. Гьуьрметлу диде-бубаяр, муаллимар, тербиядин кӀвалахдиз чӀехи фикир гана кӀанда алай вахтунда, кӀелунихъ галаз сад хьиз. И кӀвалах чи школайрани кьиле тухузва. Има Ватандин ЧӀехи дяведин 75 лагьай йисан гъалибвилин сувариз талукь яз тухузвай флешмобар чи соцсетрани квез виридаз аквазва, телевидениедани къалазва куьмекни. Кьвед лагьайди, рисование тарсара, патриотический темадиз посвящённый шикилар ягъунар, дяведин игитвал къалурна кӀанда чи халкьдин, музыка тарсара ватанпересвилиз манияр, чи гимн, чи Дагъустандин, чи гьукуматдин гимн чирна кӀанда, дяведин йисарин ихьтин манияр чирна кӀанда. Имни ихьтин тербиядин кӀвалахунин са хел я чи школайра тухузвай. Идалай гъейри заз и диде-бубайрихъ обращаться жез кӀанзава са кӀандалди. Чна фикирзава, чи райондизни ихьтин тӀуьгъуьн агакьдач, что им чахъ галукьдач. Ну, гьайиф я хьи, накь чаз телевизорда чи оперативный штабди информация авурвал, чи райондани ихьтин абур хьанва. Хьана кӀандачир, конечно, ну, и четин вахтара чун вири сад хьана кӀанда. Гьайиф я хьи, арабир чаз йифиз аквазва, ванер агакьзава, жегьилар кӀапӀал-кӀапӀал хьана йифиз куьчейра ава. Диде-бубайривай мад сеферда тӀалабзава, и самоизоляция и вахтунда соблюдать авуна кӀанда, алазни-алачиз аялар куьчейриз акъудна кӀандач. Исятда вирида кӀвалера телевидениеяр ава, цифровой телевидение хтанва вирида кӀвалериз, телефонар ава, гьакӀ хьайила ихьтин гьабурал машгъул хьана кӀанда, образованиедиз фикир гана кӀанда, хъсан кинояр физва патриотический, чи КТВ-дани къалазва, маса каналра военный тематикадин кинояр физва, гьакӀ хьайила тӀалабда аялар алазни-алачиз куьчейриз акъуд тавун. Куьн вири сагърай, Аллагьди хуьй.